anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi, tumpar anaraar ni barungag sapatap no umungar baru anamnama, namnama asubad ni napait anapalabas, ket may buwang de isem ken garakgak, kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa masugat, ti napalabas. Aldaw ti Miyerkules papagayam, petsa primero ni ti bulan ti Hunyo 2022. May danon manin kada kayo ti programa tayo ti napalabas. Dadi ti pagamyo ni Robert de la Cruz nga kumablaaw iti nagasat nga Hunyo primero, aldaw ti Miyerkules. Kadwa iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapning kam ituloy nga ibasa dari surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biag ken ayat ni pagayam tayo David. Ngem kasangwanan nga intay sublianan tapno may tuloy dito nga pakasaritaan ti biag ni David. Umunan nga pagyamanan tayo di tinayat nga sponsors papagayam nga tumultulong tapno may danon kada kayo dito nga programa. Pagyamanak ti Kalawagan Belisario Farm. Babayan kada Mr. Dado Belisario ken ni Mrs. Janet Belisario iti Barisbes Dingra Ilocos Norte. Kastapay nga thank you very much ken ka Ma'am Elis Tamayo iti barangay number 16 Bacara Ilocos Norte. Pagyamanak pa ni Ma'am Erlinda Ferminhood iti barangay Naglikwan Pasukin Ilocos Norte. Thank you very much ken ni Hazel de la Cruz Alonzo nga taga Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Pagyamanan tayo pa ni Carmela Walker nga day San Diego, California, Estados Unidos. Ni Miss B Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Thank you very much. Ni Ami Ancheta nga taga Stockton, California. Thank you. Kastaping nga pagyamanak ni Joel Centelias nga day Maui, Hawaii. Kastaping nga thank you very much kada Mr. Chris Shiroma kani Mrs. Marisa Shiroma ije Iba Beach, Hawaii. Pagyawanan tayo ti Metro North Insurance and Surety Agency para kadigdi kasapulan nyo apo iti non-life insurance kasti comprehensive ken TPL amin nga kasapulan kadigdi government projects serbian na kayo ti Metro North Insurance Surety Agency nga day di Cityland Tower 2 ije Malate, Manila. Babayan iti manager nga ni Dory de la Cruz. Thank you very much iti CLJ Store iti Batak Road, barangay number 22 San Nicolas, Ilocos Norte. Babayan kada Mr. Jaime Perdonio ken ni Mrs. Celia Perdonio. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite,
Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galito, City Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Papagayam at yung aroden, ngayon tayo ituloy ngay patangatang unibasa dito surat nga na kay palaunan ti pakasaritaan ti biag ni pagayam tayo David. Ngayon kasangwanan na kablaawan tayo ti viewers tayo ni Ma'am Elis Tamayo dita Bacara, kablaawan na ni Mrs. ko ni Edna Garcia de la Cruz. Kayan kastapay ken ni kompadre James Cornelio dita Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Kaya namin nga viewers tayo iti programa tayo ti napalabas. At nga ruden ngayon tayo tuloy nga ibasa dito surat nga nakaypalaunan ti pakasaritaan ti biag kinayat ni pagayam tayo David. Tinasaya at nga langin-langin mi ken ni Sir Owen. Ken masansan met ti panang idarirag na nga siyakit ay ayaten na. Kan kanayon nakakangkantyawan ti kadwak nga ni Manong Lito. Tunggalad ni Owen iti resto bar nga pagpapayag. Nagtultuloy digiti adumet nga regalo na kanya. Wen Manong Robert. Kalpasan ti mo na regalo na kanya nga cellphone, arwaten, sapatos. Kaya nadapa yan digiti gundaway nga ikan na kiti kwartak. Wen kabsat. Amin digiti ited ni Owen. Ket inaynayon ko iti urnong ko iti bangko. Aging kakabsat nga nasursurumin ken ni Owen ti rumwar no kasta nga off ko. Agpasyar kami. Mapang kami mangan karigdi sabsabali nga sikat nga restaurant. Ada amin nga papapanan mi kang runaan na iti panag-shopping. Sa anak nga, agkidkid daw ken kuana. Ngem isuna nga mismo, di mangibaga, kadigiti kayat na agatangen para kanyak. Banag nga nakaragrag sakak met unay, pagayam ko. Nga iruruarmi kini Owen day off ko deta. Dinagas na kiti pagpapayak nga resto bar. Owen kabsat ko. Napang kami ti maysa nga paggiinuman. Nupay saan ko unay nga ammo ti uminom, edededi nga gundaway. Enyalaan na kiti serbesa. Niramanak. Anyan kabsat ta. Saan nga napintas ti raman na para kanyak. Wen Manong Robert, iso nga gusto nan jakayatin. Jakayatin Owen. Sa anak nga sanay ngomin inom talaga. Kinunak. Si kakit di. Padasem tapnon ti kastakit. Amumet no kasano ti panganaritaam. Curiosity nga kunada iti Ingles.
Ammom no anya iti rikna ti makainom, ammom no anya ti raman ti serbesa, ken sabsabali pa nga arat. So nga ituloy mo. Kinunana. Kalpasan deta manong nagorder kariti adu nga makan. No mainom mo detan nya sa nga bute apagisunto. May serve to meten ti pangrabita. Balikas na. Gaputa ipilit na nga inumek ti sa nga bute a serbesa. Ininot ko nga ininom detoy Manong Robert. Makapangan kami iti saong restaurant. Nagorder manen iti saggaysa kami pa nga serbesa. Saan mo man? Talaga nga, jakon, kaya't may isa na kapanganak kon. Amangan ta, agsublit ikinan ko no, uminumakpay. Talaga nga kasta, ada ti pangserra, ada ti opening, mainom, santo ada man iti panera. Kasta timangan. Kinunana. Madamdama pa'y addan ti waiter nga nang disoy ti doa nga serbesa. Saggaysa kami kani Owen, Manong Robert. Ngarod kas manen iti muna inpilit ko manen nga ininom. Kasla agtayik ti lubong ko. Idi magudwakon pagayam ko ti sanga buti pa'y when may kaduan nga buti ti serbesa. Madmadlaw ko nga kasla, sinsintiren mo no, sipsiputan nak ni Owen. No anya iti, agbalin nga resulta, ti ininumek, iti day di agundaway, Manong Robert. Nga panangyangad ko iti baso nga nakaikargan ti serbesa. Kabsat ko. Idi agtimek, idi may disuk ti baso, kagiddan ti panagtimek ni Owen. O anya, David, sagay sa tapay. Saanen? Sayang ti arwat mo nga imay dito eh. Bagay na bagay mo pemit nga rudet pantalon, t-shirt, ken rubber shoes mo nga hintad ko king ka. Ken may sa manmano di kiti makaumay dito eh. Di kiti laing makaituri diti presyo. So nga sagay sa tapay. Sinenyasan namanen ti waiter. Ket dita nga nangited manen iti lasmisaan mi ti sagay sa kami pay. Kabsat ko kasla jakon mainom gaputa sabalin ti plaster ko. Kasla maulawak na jakam mo. Nupay kasta pagayam ko jak maawatan ti bagik. Takasla maganasak met ti uminom. Wen. Kasla maganasak met den ti uminom ken tultuladik met den ti sistema wenno style ni Owen nga mangigem iti baso wenno ti panaginom mi iti serbesa pagayam ko. Sun ti rabii idi maibus mi ti sagtatallo kami nga bute ti serbesa. Imuna idi damo nga mangan ken ti sagdudwa kami kalpasan nga nakapangan kami. Dita manong sakbay nga nagawid kami ket kastoy ti balikas ni Owen. Kahit mo nga makita ti balay ko, orita na sa pamit pa eh. May ka may pakita ken ka. Aglalo kahit ko ti mangalay ti paradalus ko. Ngamin sipod nagpanaw ti ni Donald awanin ti bang daldalos. Sanak bitag lutluto kaputa tiruar ti bang panganak kang runanay ti Resto Mario. Kaya't kang ipasyar. Kinunana
Agkidkidak kuma manong ko ngem awan ti maaramidak. Isuna tinakinig gem iti manibela. Isuna ti mangiturong iti lugan na. Ket kuman wenno saan timapan iti pagteengan na. Sigurado nga saan ka makapagkidkid gaputa no isu ti kayat da pangiturungan. Awan ti maaramidak manong Robert. Pay pagayab ko adda kamin iti sangwanan ti gate. Tinasao nga pagtengan ni Owen. Bimma bakit napandalino katan ti gate? Gaputawan met ekspektaren na nga mangiluka. Insirek na tilugan ket idita maigarahe na tilugan. Bimma baak meten ta kahit kung asya kun ti mangisirre ti gate. Kasi wenno addan bain ko. Siya kung di mapamangisirre ti gate ti balay mo. Sige, thank you. Kinunana. Iri makababa kami tilugan, nagdiretso ak nga ro dito gate. Idinto nga isunakit nagdiretso, itiri daw wenurwangan ti balay. Tinulbekan na deto, ibabenti pa ng silaw na iti pagtulbekan, usar na ti cellphone. Kaya dita, maibingi na ti ridaw, pinagsilaw na ti sango ti balay. Adu nga silaw nga adda iti tukwen adda iti bubida ti ruar ti balay. Ken kastamit ten adda pay silaw iti panakagarden pakairamanan nen ti garahe. Dita pagayam ko nga naibaskag ti langa ti balay. Maysa nga dakkel a bunggalo nalawa ti lute na pagayam ko. Oy David, umay kan ta sumrek ka. Sumrek tayo ti balay. Kinunana, inuray na kiti mismo nga ridaw, kati dita, adda kiti sango tinakawakwak nga ridaw. Anyan niya nagpintas tiyo ti pagtengan ni Owen. Wen, manong Robert. Dagiti muebles, ti salaset, kastamet ten dagiti ridaw, dagiti kwarto. Nakapipipintas. Ibubida ti balay nga na disenyo nga adu di ti kahon-kahon na. Tunggal suli adda silaw. Wen pagayam ko. Talaga nga makaengganyo ti disenyo ti balay na. Nagpintas ti balay mo. Nakapimpintas. Damok ti makastrict ti kastoy kapintas na abalay. Siyempre, inaramid ko ti amin nakabalinak. Arkiteka, kiso nga, dinisenyok dito nga balay nga para kanyak. Iso nga ro ti linyak, ti madaan iti, weno kasto nga trabaho. So nga, pinimpintas ko, kaputa kukwak. When gayam, kayat mo ta kasaritak ni Aldrin ta, silkalayngin ti kadwak dito balay. Kinunana, dubliak ti sweldom kani Aldrin. Naibaga na kanyak nga inoferan na kay diti 6,000 pesos iti kada bulan. No sikat ti umemang taripato iti balay ko, dubliak. No kayat mo pagbalinek nga 10 aging gana iti 10 ket 2,000 ti sweldom. Libre amin. Tilayng ubram ditoy, sakbay nga pumanawak, manganta. Tuno agawi na kiti aldaw, nakasaganan ti kanenta, panawang kanto manen, kaya din suwang petak ti rabi, nakasagana manen ti pangrabita. Di mo kayat? Saan niya nga nakababayin kini Sir Aldrin? No aramidek deta? Bayat ti pa nagsarsarita mi ken ti jaya na kanyak pagayam ko.
Nagirwar iti arak. Apay nga nangirwar ka manen iti arak. Uminom ta ka di manen? Siyempre, data dito'y balay. Ken, adamit in take out ko nga pulutan ta. Uminom tan dito'y salas. Ta pagsarsaritan ta. Urikat na sa papay. Bayam tatawagak to ni Aldrin te bagak kay pakadak nga nagkuyog ta. When no, ipakadak nga ada ka pailayang dito pakamokisuna ang mga tamadanagan. Balikas na. Nangirwar ti dua abaso. Talaga a wine glass pagayam ko. Amok dito nga klase ti baso ta, dito nga ron ti mosusar iti resto bar nga pagpapaayak ni Sir Aldrin. Kinargaan na ti dua nga baso sa ninyawat ti may sa kanyak. Madamdama pa'y intayag na ti baso na ket kunana nga cheers. Kasangwanan niya yung kalating ko ti baso iti baso na kiniddayan nak pagayam ko. Sinubadak ti kidday ni Owen iti nasamit nga isem. Kagiddanen ti panangyangad ko iti baso nga nakaikargaan ti arak pagayam ko. Robert, napalalo nga bartek ko iti daydi nga rabii. Wen kabsat. Jack na puputan di si maruno apasamak. Agingga nga nakaring aklaingen ngem bumigat sa idin. Ada kiti abay ni Owen nga matmaturog. O Owen, api nga sanak nga intulnog iti pagtartarusak iti restobar ni Mang Aldrin. Riniing ko. Napalalo idin ti partek mo iso nga saan ka niya intulnog? O sige. Pem ta mapanak mangiluto ititlog wenno anyaman niya sabaw ta sabaw ka sa kaitulnog. Amangan ta uray na kagpaiso ni Aldrin. Sabagay tineksakmet ket din ni Aldrin di dirapi. Kabsat ko sakbay nga bimangon inarakop nak ni Owen. Wen pagayam ko. Inarakop na ket anyan niya panaguma na nga nangagagik kanya. Manong Robert, daydi nga aramiden ni Aldrin kanya, wenno aramiden ni Owen kanya. Ket natukay tiriknak pagayam ko. Wen, aginggang idi agkan na di bibig ko, sinubadak meten daydi nga agik ni Owen kanya. Jak amuno apay ngamin, kadurmen ko unay. Kas kadidi na ibaga kidi muno napaset ti surat ko. Nga awan apulos ti planok nga pumatol iti maysa apada kalalaki wenno bakla. Ngem iti dedi agundaway pagayam ko. Natukay na ti matmaturo gariknak. Ket na ibasura digiti muna abalikas ko. Aging gana nga naipaay ko ti amin ko ken ni Owen Manong Robert. Kalikagong tayo, tinanadapan na katarimaan kan para kasalwad di kitilugan tayo. Sawa ka na ba? Buwagda problema Sa pare-parehas na lasa na- naanad di kalidad ti serbisyo ti ECF Auto Parts and Accessories Trading. Ijaya dadi sa mga serbisyo. Change oil, overhaul, wheel alignment, wheel balance, engine scanning, under chassis, electrical service, tires and batteries, air conditioning, suspension, brake service, clutch repair, adan da pa iti adu nga pyesa ken aksesorya, akayat yo may kapet ka rin ilugan nyo. Man nakigayem di kiti empleyado nga agserbi ka na kayo. Masarakan ti amyananen ti Melda Cultural Center, Barangay number 3 San Nicolas, Ilocos Norte. Kukwa imatmatunan ni ABC Federated President Ilocos Norte, Elmer Failogna. ECF Auto Parts and Accessories Trading, Auto Repair Shop. We care for your car like no other. Adung diri nakapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari Reflections Beach Resort and Hotel. Adan day tila pipintas nga air condition na kwarto para kada kayo ken ti pabilyayo pakairamanan gagiyem yo. Mangeg ti awing ti baybay kas tamet ten ti pakasalibukag rik na nga angin. No kayat yumet ti agpasyar ken nagpiknik adanda ka rin ti nalalawa nga cottages nga adan pa'y ti video okay pagliwliwan nyo.
Prexons Beach Resort and Hotel, Masarakan ti Barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocandia Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag di cellphone number 0920-8426-633. Kukwa kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Prexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Pagyamanan tayo digit sa balipay nga sponsor si programa tayo tinapalabas. Tigalawagan Belisario Farm nga kukwa kinamatmatunan da Mr. Dado Belisario kani Mrs. Jeanette Belisario iti Barisbes Dingras, Ilocos Norte. Pagyamanan tayo pa ni Ma'am Elis Tamayo iti barangay number 16 Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much kani Ma'am Erlinda Perminhud nga taga Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ken thank you very much pa kani Hazel de la Cruz Alonzo ejay Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Pagyamanan tayo pa ni Carmela Walker ejay San Diego, California. Ni Miss B Fiesta ejay Honolulu, Hawaii. Ni Ami Ancheta nagnanay ejay Stockton, California. Thank you very much. Ken nagyaman tayo ken ni Mr. Jewel Centillas iti Maui, Hawaii. Ken kastapay nga thank you very much kada Mr. Chris Chiroma ken ni Mrs. Marisa Siroma iti Iba Beach, Hawaii. Pagyamanan tayo ti Metro North Insurance and Surety Agency para kadigiri kasapulan niya po iti non-life insurance nga kas iti comprehensive ken TPL ken aminan niya kasapulan para iti government projects iti Intero Pagilian. Serbian na kayo ti Metro North Insurance and Surety Agency nga masalakan iti Cityland Tower 2 Malate, Manila, babaen kini Mrs. Dory de la Cruz. Kastapay nga thank you very much iti CLJ Store, Batak Road, Barangay 22, San Nicolas, Ilocos Norte, babaen kada Mr. Jaime Perdonio kini Mrs. Celia Perdonio. Ni Owen Edibagik Manong Robert. When kabsat tinaramid ni Owen ket nangitundam at tinaydumduma arang sak kanya. Ngakas kino nakitay namimpinsanen nga tinalikudak. Dagiti saritak nga saan ka pumatol ken kadurmeng ko ti may sa abakla. Ngaman niya pa ita pagayam ko ket inikutan na kon. Inikutanen ni Owen ti kinalalaki. Ti kinalalaki nga damo nga mausar. Babaen pa iti maysa nga bakla wenno pada kalalaki pagayam ko. Awan tinaramida ken kasla jakmet marikna ti panagbabawi. Edi malpas tinaramid mi ken ni Owen. Bimangon ni Owen manipod iti katre nga nangaramidan mi iti panagkanaig. Sige, sumarunukan to na. Sumarukutukan ton ta, mapanggoy sagana ti pamigat ta. Edi may recap na tiri daw, nagtayek ti panunot ko pagayam ko. When kabsat, dahil nga tanti, gasat ko. Dito nga tan niya makalapsuta kitirigat. Ti panagbaling ko nga dishwasher. Ti saan ko nga pan nakaadal gaputa. Pinaidaman nak ti amak. Kaya dadangin pasnik na nga pinaghadal digit idua kakapsat ko. Dita pagayam ko nga nalagip ko ti familia. When Manong Robert, nabayagan nga awan ti lagip ko kadagiti kapamilya. Nga uray pa iti inak. Nga kakaisuna nga nakariknaak ti pamateg ken panangilala. Nalipatak. Mabalin ket bunga dayto iti kaaddan digiti ramramit ko ngagkangangina arwaten pakiramanan nen gadgets gapu ka digiti inted ni Owen Manong Robert. Agbabawi ak no apay nga naramid ko ti saan man laeng nga mangsarong kariti inak. Ngimamum kadi kabsat ko.
Nga kasla liniklikak ti mapani di balemi. Ngamin ket jak kayat nga agsubli. Dagiti nagbalin nga pasadas ko. Dagiti nasaem nga naararamid kanyak. Babaen ka rin dua kakabsat ko. Kastamet ten ti amak. Ngem sinidir ko ti bagik. Rumbeng ka di ngay raman ko ti inak. Ti inak nga kakaisuna nga nangisakit. Ken kakaisuna nga nakariknaak ti dungo. Ken pamateg. Kasta nga panagpanpanunot, wenno pa ng laglagip, karigiti ka pamilyak ka. Idita, simrek ni Owen iti kwarto. Oh, anya ti kwemon dita. Api ka di ka pailaing umay di kusina, ket naisagana kong ti pamigat ta. Tay tulnog ka iti Ayanda Aldrin. Malaglagip ko di kiti naganak kanyak, kang runaan na kininanan. Sipud simrekak nga agtrabaho iti resto bar wenno restaurant ni manong Mr. Aldrin ket namnaminsan sala nga nagawid ak enra na kiti kaawan digiti kakabsat ken kastamet ten digiti dua kakabsat ko ken kastamet ten ti amak. Sipud din saan ako nanapnapan pay aging gaita. Apay nga minya di mo mapansarong karan ida. Nilaing nanang ko ti kahit sa rungkaran. Saan ko nga kayat nga sa rungkaran ti amak pakiramanan di kiti dua kakabsat ko. Ngamin ket nilala isdak. Imparparu pa da kanyak ti rangkap di bagik. Ti ginapiladsok. Ken kaslay ba indak pay nga kabsat. Ti metamakit. Awan timpaay na nga atensyong kanyak kang runaan na kumay ti parang paadal na kanyak. Sumakagura kita. Nagsinnaay ni Owen. Nagtugaw iti abay ko iti iking ti kama. Ket kastoy met ti balikas na. Pinagtumpong na ta ti Diyos. Pinagtumpong na ta ti namarswang. Among ka di nga no anya tinagbalinagasat mo iti sidong di iti naganakken ka. Kastamet ti gasat ko. Awak pagayam ko iti balikas ni Owen. Anya ti kayat mo sa Owen? Kasangwanan ti panagturpos ko iti kinainhinyero. Naduktalan ti amak nga. Ada ti karelasyon ko apada kalalaki. Karuba mi. Saan niya nakaadal? Gaputa, marigrigat na. Nubay kasta impatig ko. Engatanga kiti tricycle. Babayin ka di urnong ko iti allowance ko ken kastamet ten ada iti sideline ko kada iti muno nga gundaway. Idi maamuan di kiti naganak kanyak. Nangaramid dati pamuspusan tapno agtalaw ti kayan ayat ko karuba mi. Sangkong amuno sa dino tinapnapanan na gaputa pinangtaan di kiti dua kakabsat ko lalaki pakiramanan ti amak. Di nga nagsagabaak, nasaktanak. Ket gaputa saan ko nga may sina ti lalaki, sinapsapul ko. Idi maamuan di kiti naganak kanyak nga sapsapulik. Dita nga pinangtaandak, nga laksidendak nga anak. No bilang ituloy ko ti mangsapul king kuana. Nagdakdakiwa sa kiti nagduduma nga paset ti probinsya nga naggapuak. Agingga nga nakadanunak dito probinsya ti Ilocos Norte ket di syudad ti Lawag. Ket dituyen. Dituyen nga inusar ko ti enredwar ko. Kas maysa nga architecture. Sa anak beten nga nagawawid pay. Kinagurak met di kakabsat ken naganak kanyak kang runan na iti amak. Gapuy tinaramid na panangipawil. Idi pan nakirelasyon ko. Tisan na sa anda nga pan nakaawat nga siyak ket maysa abakla.
no saan Manong Robert nakalwa ni Owen nga nang istorya edi nagbalinmet nga pasadas na iti beneg ti inuuneg ti pamilyada. Husto ti kunana, pinagtumpong na kami ti Dios. Pinagtumpong na kami ti namarswa nga daan ti agpada nga pasama kiti uneg ti pamilya. Agingga nga sinalabay nak ni Owen ket kinunana. May amon, saan mo nalagipin? Saan mo nga lagipin di kita nga pasamak? Masaktang kalaeng. Iso nga siya. Awan ti laglagip kong kari tinaganak kanya. O rin di kakabsat ko. Ngamin ket, kastamit tinaramid na kanya. Apay nga didak maawatan. Apay nga isuda ti mangipawil iti pagragsaka. Mabantan iti lamisaan. Mabantan ket, mangantan. Kami amangan Manong Robert nagdigos kastamit ten nagsukat kami inikkanak manen kari di baro nga arwatek ni Owen ken kastapay nga inikkanak iti kwarta alaim detoy rubot mo di kiti arwatem jay paghiyan nami di resto bar bueno restaurant tao may ko kasarita ni Aldrin ta agawit kan dito balay agtipuntan. Kaya't mo, saludsud na. Manong ko tikas kanyak nga gapo iti nakurapay nga pamilya. Kasano nga pagkidkidam tikas to nga jaya. Wen. Kinasaritak ni Owen ket kastoy di balikas ko. Mabainak ngagpakada kini Sir Aldrin. Namin ket, iso na nga mismo ti nangijaya ti panagtrabaho keng kuanan. Ngayon no sikat ti makisarita ket ipalubos na. Wen, umaya kag na editi deti balay mo. Pagserbiyan ka. Kasukat ti kunam nga sweldo keng ka. Ngamin, kayat ko ti maadaan iti adu a kwarta. Kayat ko ti makaorno. No pay, saan kong kayat ti agadal. Gaputala kaya ko. Agasa mi ti deti nga tawing ko. No sumreka ket first year high school. So nga sikan ti makaammo. Sikan ti makaammo nga makisarita kani Sir Aldrin. Nagsarita nga rod da Owen kani Sir Aldrin Manong Robert. Ket kamalman na imay na kontinukon ni Owen ta agawid kami iti bagtengan da. Ngem kasangwanan niya nagawid kami, nagpaidasar ti adu amakan. Ket kinasangok di iti padak nga nagserbi, iti nasao nga resto bar. Ngem binayadan ni Owen. Kang runan na kini Manong Lito nga para luto iti dayta nga resto bar. Isu ti kang runaan niya, kinapulapul wenno nagbalinagayim ko. Ado di kiti nasursurok king kuana kang runane di panagluto. Panagisagana ka di maluto. Ken sabsabali pay. Bayat ti panpanangan mi naragsak kami. Sangkon niya mailimed ka di kakadwa. Ngay tinagbetan mi ket ni Owen. Ket addan tinabukila relasyon pagayam ko. Ngem day di nga panang rabii wenno pang rabii. Ket selebrasyon ti panagpanaw kon iti sao nga pagtrabaho. Nagyaman akmet ken ni Sir Aldrin. Ket kinunana nga agsingsing petak kano. Ipatug ko kano ni Owen gaputa nadungo daytoy. Ken isu siguro kanon di mabalin na mangitunday ti mas naray-ray pay nga biyag ko. Kadua gundaway Manong Robert nagbaliw manen ti aglawlaw ko. Manipo diti bilang ko nga kasla impyerno nga balay mi. Napanak iti restaurant.
ni Sir Aldrin. Ngemita, adda ako ni ti malapalasyo nga pagtengan ni Owen. Ti pada ka lalaki a karelasyon ko when may sa bakla. Kasla siyak ti ari. When kasla siyak ti ari. Ngamin ko na ni Owen nga noan niya di adda iti uneg ti balay na. Noan niya di iti agkakangina nga kagamitan iti uneg ti balay na. Noan niya ti kukwana ket kukwak kanumeten. Banag nga nakaragragsakak. Wen kabsat ko. Kasla akla si babartek ti ragsak ko. Ket adaddan nga awan nga pulos iti lagip ko ti agsupli ti pamilya a naggapwak pagayam ko. Naglabas pa di kiti aldaw namin pinsanin nga naglupos ti kinataok. Tilaingen siguro kinapiladsok ti saan nga naglupos. When aging gamanong ko nga enjaya ni Owen nga mapan kami kano iti doktor. Ta pakita na ti sakak. No mabalin nga maikan iti anyaladitan nga may silpo tapnon sa anak nga agpilpiladso. Saan ko akinayat? Saanin? Ado una yung tigastong kanyak. No naawat na kakastoy, apikit din nga di nak maawat tinggana. Nga talaga nga kastoy ti sitwasyon ko. Angim, David, kayat ko nga marito kahar ti sakam. No adapay ti remedyo na. Tapnon di kastakit, maitugot ka kaniti amin ang papanak. Ano ti kayat mo sa Owen? Ibainak nga itugot ka rin di papanam gaputa kasto iti sitwasyon ko. Kinunak nga kasla makapungtot. Kasla mangnges-ngesak pekit di din. Saan ka nga agpungtot? Saan ka nga? Sus Maria Josep ka David. No ibain ka apipila nga inyawid kayo ti dito yung pagtengan. Panagpalawag na. Ngayon niya ti kayat mo sa Owen, nga saan na kami itugot ka rin di papanam. Ti kayat ko kuma, sikat ti mang maneho iti lukan, i-drivean nak. Aglalo iti pangko iti trabaho iti opisina. No dadig iti party nga mapangko, atendanan. Sikat ti mangi maneho iti lukan. Ngamin David, kayat ko nga inuran oras, tunggal minuto ket kadwa ka. Ay ayating kaunay. Ay ayating kaunay, David. Isu nga aramidek ti amin tapnon ti kastakit. Maparagsak ka. Edi kastakit dinak panawan. Edi kastakit dinak to kauma. Detalaeng ti kalikagom ko. Saan ket nga kas ti panangipapan mo nga ibain ka kadagiti amamok, David. Manamungak nga rod, Manong Robert, gapo iti daddy nga panang konbinsir kanyak ni Owen nga mapan kami iti doktor. Napan kami nga rod, di may isang espesyalista. Ngem ko na ti doktor nga i-refer na kano iti Manila. Kang ronan na iti orthopedic. Noan niya ti mabali na maaramin. Iti sakak. Saan met unay nga delikado wenno depekto? Kinunapay ti doktor. Adalaeng di iti ramit nga mabalin niya. Mausar tapnon ti kastakit. Makita nga kasla normal ti takder ken panagna ni David. Balikas na kini Owen. Anyang rutin sa at doktor. Total na x-ray met ten ken naretrato ko dito sitwasyon ti saka na. Ipatulod ko dito iti gayem ko nga doktor iti Manila. Ket makaamo namang i-rekomenda no anya ti maramid. No nasken nga mapang kayo iti Manila, mapang kayo. Ngamin dito ket awanan tayo kariti kasapulan na ramid. Ngayon pa nagkitak saan na dumalan ti operasyon ni David. Gaputa medyo natainganen. No siguro idiubing
nga naipakita pa dito nga defekto ti saka na mabalin nga naalay iti operasyon na ornos, na urat, tulang wenuan niya ti problema iti saka na. So nga i-refer kayo ni Di Manila yurete yulaingin no niya ti sungbat ti amam mo ka doktor. When kinunana nagpakada kami nga rod ken ni Owen iti nangipakitaan na kanya ka doktor. Kaya di ba karuar kami na palalo aragsak ni Owen? O kitam, ada ti tsansa nga makapagnaka nga normal. Ada ti tsansa nga masursuruan ka nga agmaneho. Haglalo iti automatic nga lugan. Kag diferensya lang siguro no anya dagiti aramaten da nga pang ngurnos iti sakam. Naragsakanak. When kabsat ko idadda kami ti oneg tilugan nagyaman na kini Owen. Ket na arakop ko Manong Robert. Pagayam kasangwanan niya tuloy tayo nga ibasa dati surat ni Pagayam tayo David. Pablawan tayo dito so amin nga naka-tune in. When no agbubuya kada tayo ni Ma'am Elis Tamayo, ni James Cornelio dito pasukin. Kastamit din ni Ma'am Marcela Lianio. Ni Mr. Loreto Tamayo dito Hawaii. Kaya hindi kita sabsabali pa nga viewers tayo. Marisa si Roma, and ni Dory Marco, ni Richard Compuesto. Thank you very much. Iti parang bubuyayo, iti programa tayo Tina Palabas. Pagyaman ng temeten, di kitinayat, yung sponsors tayo, iti programa tayo Tina Palabas. Kalawagan Belisario Farm, iti Bares Besding Ilocos Norte, kukwa da Mr. Dado Belisario, kani Mrs. Jeanette Belisario. Agyaman tayo pa kani Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Kastapay kani Ma'am Erlinda Ferminhood, nga taga Barangay Naglikwan, Pasuki, Ilocos Norte. Kastapay yung pagyamanan tayo ni Hazel de la Cruz Alonzo, nga day Las Vegas, Nevada, USA. Carmela Walker, iti San Diego, California, Estados Unidos. Ni Miss B. Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Ni Mrs. Amy Ancheta, nga day Stockton, California. Ni Mr. Jewel Centillas, nga day Maui, Hawaii. Thank you very much pa kada Mr. Chris ken Marisa Shiroma, iti Iba Beach, Hawaii. Pagyamanan tayo pa iti Metro North Insurance and Surety Agency, para kadiri kasapunan nyo apo iti non-life insurance, kasti comprehensive TPL ken amin na nakasapulan para iti government projects. Iserbi ka na kayo deta ti Metro North Insurance Surety Agency nga masarakan ti opisina na iti Cityland Tower 2, Malate, Manila. Babaeng ni Mrs. Dorocha de la Cruz. Thank you very much pa iti CLJ Store nga masarakan iti Batak Road, Barangay 22, San Nicolas, Ilocos Norte. Babaeng kada Mr. Jaime Perdonio ken ni Mrs. Celia Perdonio. Dagiti ka iliwa putahe wenno makan. Intay amin ramanan ijay Steps Food Hub. Iserbida digiti sumaganad. Kasti tap silog, pork silog, long silog, bang silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus. Kastapay di sabsabali alutong bahay pakaramanan. Tinaimas nga special empanada. Naanad ken nadalus ti panakaisagana digito yung makan iti Steps Food Hub. Masarakan ti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, Sangi itirangtay. Steps Food Hub, sindadaan ngagserbi ka na kayo, tinaanos ngagtagikwa, Aileen Akub. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap, araw man o gabi. Dahito yan tinurore di kiti agisem kariti daan na lugan wenno di kiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration.
Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City, DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City, sa Uyo, Fairview, Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City, ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Manong Robert, ti panaglabas ti Aldao. Wen pagayam ko, nasurukin nga talo atawen, ti panagtiptipon mi kini Owen. Nasurukmet din nga opat nga tawen, nga awa na kini unig ti pagtengan mi. Nagbaligi ni Owen iti naramid na kanyak. Ngamin adda tinapasangpet mi nga kasla sapatos. Nga daytoy ti isuot ko. Ket ag-level di kiti dua sakak no magnaak. Medyo marigata naklatangem, kasla nanamnam ay. Ngayon dati nga pa nagkidso-kidsol. Wenno kina kidsol ko, pagayam ko. Agingga nga, gimatang pay ni Owen iti matik nga lugan. Ket pinasursuruan na ka nagmaneho. Nakaalak met iti driver's license ko. Wen pagayam ko. Siya ko ni tati mangima, bueno siya kidin ti mangiman maneho kini Owen. No maban iti opisina. Mapan ka rin iti projects. Ken kastamit din, no adda rin iti atendaran na nga meeting, pakairamanan nen, di iti parties. Nga pagtitipunan da nga professional. No adda nga kitkitaek, di iti programa da nga professional, kang ronaan na kadakwada nga arkitekto. Malaglagip ko tinapalabas ko. Malaglagip ko ti panangipaidam ti amak nga makaadala no pay may sa kapiladso.
Di tanto manen nga kasla, ngumernger tiriknak nga makalagip ka ni tatang. Pakaramanan di kiti dua kaabsat to. Nga magsin na ayak, numalagip ko tinak. Kumusta nga tan ni nanang? Ani nga tan ti bubrana? Intultuloy na nga ta ti panagilakla ko mi kidi kadagiti nateng kastamit din digiti ikan. Digiti mapanpanunot ko. Agingga nga mapanunot kong tupay nga no kumapinagadal nak ni tatang sigurado may sa kumamit a professionalitan. Kumusta nga tamit din digiti dua kaabsat ko nga nagbalin na napalangguad kanyak. Nakaturpos dangatan. Labas pa'y digiti aldaw, Manong Robert. When kabsat, irimay sa nga bigat nga akad na kiti opisina ni Owen, ada kidi tirwar. Iri mapasungadak ti may sa nga lugan. Anya na pa nakakigtot ko paghayam ko. Tikabsat ko nga ni Donna uray no, aglima na tawen nga Jack nakita. Malasing ko pa'y laing. Ngem nakigtutak, Manong Robert, hindi nakabanggal iti puraw. Nagsidukerak. Kaya't ko kumaiding aliklikan ngem gapu iti banggal na apuraw. Nagmatedirak ken tinuray ko nga nakasidig kanyak. David ading ko. Apay. Nasamit man di pa nangawag mo kanya kita iti ading ko. Edin to nga iti adak pa lang iti unag ti balay tayo ket pilad so. Saan ko nga'y bagbaga nga kakabsat kayo? Nadadig limang damag. Pinagadal na kayo ni tatang iti sentro ti ili tayo. E dinto nga siyak. Iti likudan niya kasto iti sitwasyon ko nga marigata na kamagna. Pagnaek ti mapan iti pagadalan. Pagnaek ti mapan iti pagadalan, nga da iti kabangibang tayo abariyo. Itatanda akong dito. Ading nak. Kabsat nak gaya men. Kinunak. Aguraur kumaidin ti kabsat ko. Lineplepan na siguro gapu ti kadami tiruan. David, pakawanin na kami kuma. Pakawanin na kami. Anya ti kadami ta dito eh. Anya ti masapul mo. David ading ko. Natayan ni nanang. Nakla na si Bugan tinakalamlami isa danom. Iriday di nga naamuak. Apay. Nagsakit ka di. Nagsakit ka di ni nanang. Apay nga didak pinakaamuan. Kinunak. Nga agarubusan di kitilwak. Wen kapsat ko. Agarubusan di kitilwak. Gapoy tinangig ko nga pimusayan ti inak. Saan? Saan niya nagsakit ni nanang? Sipot pimanaw ka, impenek na tinagtrabaho. Intuloy na tinairugiyo ang negosyo. Ti panaglakoy tinateng kinikan iti mismo nga balay tayo. Nang patakder ti sari-sari store, linsensyaan na deto. Nga isu iti, pamataudan na pare ti, nayon niya agserbi ti pagtengan tayo. Ngem, saan na siguro nga ingin-gin ti, alta presyon no high blood na. Agingga nga di when iti parbangon. Nasdaaw kami no apay nga dimet laingin rumwar. Gaputa. Matmaturog isuna iti mismo nga tiyanggi na.
No daduma, tapno masapa nga makarawar. Ede mapanin mikitain. Timbang kenen. Entaray mi ti ospital ngem. Saanin niya naalangon ti doktor kaputa natayen. Ket base iti doktal di kiti doktor. Nag-high blood ni nanang. Nga iso ti mabalin nga inpatay na. Sinapsapol na kaninanang. Kaya't na ti umay mang sarong karking kay ti pag-iyan na maresto ba. Ngayon pinawilan ti tatang. Inungtan. Pinangtaan na nga. Dangran na no. Umay nakakitan. Gaputan no amum kano ti pimanaw. Amum metlaeng ti sangpetang. Deta ti takder ti amatayo. Uri da kami kani. Ni Cynthia. Kaya na kami makita. Nakaturpo sa kiti kolehiyo. E din nga ni Cynthia ket saan kaputa? Nagsikog. Aday tay ti sidong ti lalaki ang nakasikog king kuana. Shock met sa anak pa nga nakaster kiti trabaho. Ngaminta, awam met di masirka. Pangaasim, agawid ka kumang. Agkuyog ta kumanta o may mukitain tina. Tina tayo. Pakaasi ni Manang Dona. Ngem natangken ti pangidding kumanong. Agawid kalatan. Saan ka kaya ta kakuyog? Umay kunto kitain ni Nanang. Ngem saan ta ngagkuyog? So nga, mabalin mo ti pumanaw. Ni Owen nga mapang kami di kantina Manong Robert dita ngayon pudnukken ko na ti pasama ki di balemi naladingitan met ni Owen ket nagipagladingit kanyak engkedeng mi ti mapan iti pagtengan mi kalpasan ti panangan mi nagpakada nga ro diti opisina da ket tinurong mi ti ili mi ken ti barangay mi. When Manong Robert, iriadda kami iti ruangan ti balay. Awan ti nagbaliwan ti balay kabsat. Adadda pa ket di nga dimigdig ti kinaragrag na. When, adayo ti balay nga naggapwak. Iti balay nga pagiyanak. Ti pimmalasyo a balay ni Owen. Edi makastre ka kiti salas nga ayan ti lungon ni Nanang. Ditan pagayam ko ngayon bulos ko ti sangit ko. Ditan niya dimawat ak iti pamakawan. When? Dimawat ak iti pamakawan. Ket na ibagak di kiti kastoy nga balikas. Lading hitek na anang. Lading hitek no. No nairamang kay tigurak. Kadagiri kabalay ta. Ladingitik no apay nga jak nagpakpakitan. Ladingitik unay. Sapay nga nang kuta. Ang inanahakan nga. Si tatalingin nga iti sidong ti apo. Sorry nanang. Umasirigi din ni tatang kanyak. Manong Robert. Ngem liniklikak. Sanak ngasit kantang. Sanak nga sitgan. Saan pa'y nga pulos nga napukaw when napunas ti gurak king ka. Pakaramanan di kiti baka kapsit ko. So saan nga sitgan. Saan niya nakauni ti amak? Nagdumog. Inasot ko ti nga bandela kwarta nga inted ni Owen kanyak. Inayabak ti kabsat ko nga ni Manang Dona. Alain nyo detoy. Gastuin nyo amin detoy para kininanang. Nunasken nyo sukatan nyo ti lungo na nang ikargaan nyo iti bangkay na. Iti mas nangingina.
sukatan niyo. No kaanon to ti pumpon, nga madesisyonan niyo, pakamundak daw. Agsubli ak tulay ngeni ti maudin nga rabi nga panakaimansayag ni nana. Inawat ni manang dona ti kwarta. Amok nga kasapulan da pagayam ko. Ngamin kaskunakon awan man la tinamaliwan ti balay. Wenno ti pagnanaidan mi nga balay. Kabsat ko. Ken tilungon ni nanang makita nga saglala kaunay. Iso nga inted ko ti kwarta nga inted kanyak ni Owen. Nga itulong ko para iti pan nakaipumpun ni nanang. Palko ti balikas ko. Nagsubliak pagayam ko iti maudin niya rabi nga pan nakaimansayag ni nanan. Nagtugtugawak iti abay ti lungon kadwak ni Owen. Ni uray anyaman nga ijaya da kada kami amakan. Saan kami nga nangipaunig? Biskwit, kape, kinuri ti pangrabi di adda kami. Saan kami anangan? Idi unig tilugan mi ken ni Owen adu iti makan. At dapat ti pinaluto na nga binilbilao nga pansit. Nga isu ti na idasar kaditi may iti maudi nga rabi ni nanan. Wen kabsat ko. Isu ti nagserbi nga pinpamiryendami kadagiti nakidungaw. Wenno na udin may nang kita iti maudi nga rabi ni nanan. Pasado alauna iti pumanaw kami ken ni Owen. Iti balay mi. Nagpakadaak kini manang dona. Mapanakon. Umayak tulengin dumanon iti simbaan. Urayik doon ti bangkay ni nanang iti simbaan. Pulos nga jak tinaltalyaw ino jak pinagpagunyan ti amak. Iti day di man nagundaway Manong Robert. Ti simbaan, maneremaanen ti pan nakamisa ti bangkay, ti pimusay nga inak, kabsat ko. Sa anak nga imabay, kadagiti kakabsat ko, pangaramanan ni tatang. Nagyanak ket di ti maslikli ko danda. Idilawlawen mi ti bangkay, tapno may paay, ti sabsabong, idi nakalungo na bangkay ni nanang. Immadayuak, sa anak nga imabay. Jak maawatan ti riknak kadagiti agundaway. No apay nga uray ti unig ti mismo asimbaan pangayam ko. Ket kasladyak maawat apakawanen digiti dua kakabsat ko ken ti amak. Wen. Dinamdamag ko iti bagik. Ken nagpakpakawanak iti Dios. Pakawanen nak Dios ko. Pakawanen nak no apay nga jak kabalinan na sibsiban ti gumay gayib-gayib agurak kadagiti kapamilyak. Tilaing inak tinakarit na akit ipambateg. Puro pa nang ikuspil ken pa nang idananes. Tinariknak ka rin idua kakabsat ko ken ti amak. Isungo pangasin pakawanin na. Di na ka di babalawen no agar ari pa'y laing ti gurak kadakwada o Diyos ko. Kampo Santo nga nakaitaneman ti bangkay ti inak. Saan ako na napani ti balay mi? Wen pagayam ko. Nagawi da kiti pagtengan nya pagnanayadan mi ken ni Owen. Wenno ti balay ni Owen. Aging ka kadigitoy kabsat ko. Sa anak pa'y nga napnapan. Naudin nga ipapan ko di mauding nga rabii. Nga pan na kay mansayag ti bangkay ti inak. Madamdamag ko nga ti amak ket agkapsuten. Agmay-maysa kano iti balay. No kasta nga pumanaw ti kabsat ko. No adda iti mabalin na nga serka na pagtrabahuan. Ngimkas laawan ti awis kanyak tapno sarong karak. Wen paghayam ko.
kasla jak maawis ti bagik wenno maiturong ti bagik. Tapno kas takit kita ek ti amak. Ti amak nga nangiparik na kanya kiti nagpaiduma nga panakaikuspil wenno panakailanglani. Mababalaw na kadi pagayam ko. Basol ko kadi. No jak makabalinan nga sibsiban ti guro nga marikriknak. Kaday ti gadwa kakabsat ko pakairamanan ti amak. Manong Robert nga gibusak deti surat ko nga nangilaunak nangipalaunak kiti pakasaritaan ti biyag ko. Sapay paghayam ko ta nakaibati kiti adal ken sursuro. Kang runaan na kari kiti naganak. No kaano nga mapangkukitan ti amak sangko pelay nga may banga. Ngamin iti panangisursurat ko iti detoy nga pakasaritaan ti biyag ko. Kasla adadakit di nga naukag ti kinadamsak ken panangikuspil da kanyak. So nga saan ko nga may ibaga? Ulitek ti panagyaman ko, iti panangipaset mo, iti dito nga programam, ti pakasaritaan, ti biyag ko, Manong Robert. Ito'y pagayam mo, David, ti Ilocos Norte. Ko David, thank you met iti panangipatulod mo iti pakasaritaan ti biyag mo iti programa tayo tinapalabas. Deta agar-ari nga gura. Adamit lakin ka nga mangpukaw iti deta. Adamit lakin ka nga mangikat iti deta. Nuti kang kanayon nga mapanpanunot mo ket ti panakailangim panangikuspil ken ka. Ni tatang mo ken digiti duwa nga kapsat mo idubing kay pay. Panunutem kumamet nga awan ka iti daytoy nga lubong. No awan ti amam. No awan ti nakuspag nga amam. No awan ti nangikuspil ken ka nga amam. Awan kamet iti daytoy nga lubong. Mabalin nga inaramid ti Dios. Tikas jay nga nagbali na pagtengken pasamak ken ka. Tapno masapulam ita, tinaranyag nga ayan mo. So nga para kanyak, pukawi mong taguram. Saan ka nga maka-aliwaksay, maka-move-on niya kunada, no? Agar-ari nga kanayon keng katigura. Nangig mo ti pa nagsarita keng katikabsat mo ngay nauna nga ni Dona. Nga, napakawaan mo, no? Nagbabawi dan, hindi nararamidan na keng ka. Mangipakita deta iti iumay ni Dona keng ka. Iti natay ni nanang mo. So nga, punasim deta guram, tapnon tigas ta, agbiag ka nga si tatalingin ngin. Pagayam ko David. Ulitek ti panagyaman ko, iti panangipatulod mo, iti surat mo, iti programa tayo, tinapalabas. Dito nga ruden, ngin dirikpan, maminsan pa'y, ti programa tayo, tinapalabas. Yulit ko po nga sa inyo kumaripipatan ti ag-follow iti Facebook page tayo kastamiten iti YouTube. Kinadwa tayo iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Dahil di pagayam yo ni Robert de la Cruz. Ibatimin papagayam tinagasat kinatalinaay nga malem ti Miyerkules tayo amin sa napada agyaman kam tingkay panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.